Kloster Bliedefeld bei Klingeminster von Karl Räder. Vor Zeite, s is bal nimmi wohr, vor länger als vor 1000 Johr, do war, wann sich die Gschicht net errt, en Käänig namens Dagobert. Der hot in seine junge Johre gar frieh sein Vatter schun verlore, un deswege hot er a als Berschel schun die Kron gedra. Kurzum, wie's geht bei junge Käänische, s is em alles unnertänig, un s Geld, es spielt do gar kee Roll. Der fiehrt e Lewe wild un doll un hot gebechert Dag un Nacht un is als uf die Wildsaujacht un hot die Bauersleit gezwickt un hot die arme Leit gedrickt un is als vun seim feschte Schloss mit seim versoffne Titterdross uf Reitergeil ins Dal gerennt un hot die Gottesheiser gschennt un hot sei Sach verbambuschiert un brave Bauremäd verfiehrt un hot gehaust im Pälzer Land, es war e Sinn un war e Schand. So hockt emol de Dagobert mit seinre Blos beim Ochsewert un war so voll als wie e Grott un hot de liewe Gott verspott un s Gscherr verschlaa, dass es kracht, die Leit im Dorf hän's Kreiz gemacht. Er schloft sein Hormel aus deheem. Uf emol hot er nachts en Traum. Er trämt, es war em gar net wohl, er steht vor Gottes Richterstuhl, un rechts devun, e bissel anne, do hot die Jungfrau Marie gstanne. Als Schöffe sieht der schwere Neder de heilige Paulus un de Peter un de heilig Michael, der Alt, der hot fungiert als Amtsanwalt. Un vorne aus im Himmelssaal, do sitzen Engel iwwerall. Im Traum erlebt de Dagobert, wie er do jetzt verhandelt werd. De Michel sagt jetzt: Liewer Gott, er hot gelebt, es war en Spott. Ich hab do alles ufnotiert. Er hot e Lotterlewe gfiehrt. Er hot die heilig Mess verhinnert un hot die Kleeschter als geplinnert un hot gewerfelt, gflucht un gsoffe un is de Mädcher nochgeloffe un hot getobt als wie die Narre. Kurzum, als wann er hot en Sparre. Er hot des ganze Pälzer Land versteert, der hätt uf Klingeminster gheert. Un ich beantrag uf de Stell, dass er direkt kummt in die Hell. Dem Sinder Käänig Dagobert, dem hen vor Angscht die Zäh geklirrt. De Herrgott hot en ageguckt, de Paul un Peter hen genuckt un hen en dann verknarrt noch Gnode, fer ewig in de Hell zu brote. De liewe Gott hot jetzt gewunke un hot me Cherubim geblunke. Der kriet den Dagobert am Krutze, kee Winsle dut em eppes nutze, un schlenkert ihn vum Richterstuhl enunner in de Höllepuhl. Uf emol hot sei Bett gekracht, de Dagobert is ufgewacht. Dags druf, do is de Dagobert voll Reu uf Speyer niwwergschnerrt un hot gebeicht un hot gebet un hot gsacht, es tät ihm leed. Un hot bestimmt in eenre Schrift, dass er zur Sühn e Kloster stift, wie selde eens war uf de Welt, beim Klingbachtal im Bliedefeld. Un war bis an sei Lebensend gebessert un wie rumgewennt un hot fers Land gsorgt un fer Städt, so dass mer heit noch vun ihm redt. Un des reiche Kloster Bliedefeld, beducht mit Feld un Wald un Geld, des hot dann viele, viele Johr in Blüt gstanne un in Flor. Un 100 brave Klosterbrieder, die hen gewirkt drin, fromm un bieder, un hen gebaut un sich geriehrt un Kunscht un Handwerk eigeführt. Un hen gerot un hen gezackert un Obstbäm gsetzt un s Feld beackert un hen gebet un Gott geehrt un Kinner un die Leit belehrt. Un eigführt in de Palz die Rewe un hen gelebt un losse lewe. De Klosterwoi werd immer besser un immer greeßer, Fass un Glässer. Die Kloschterherrn, die hen geberscht als wie die Ritter un die Ferschte, un no un no, ganz ugeniert, e lockres Lewe eigeführt. Un hen gezescht beim Ochsewert, wie frieher als de Dagobert. Uf emol, mitte in de Nacht, do hot's in Bliedefeld gekracht, do fahrt en Feierblitz mit Dunner direkt vum Petrus owe runner. Un eh mer lesche hot gekennt, war's ganze Kloster abgebrennt. 'S hot trotzdem gar net lang gedauert, war's Kloster wieder ufgemauert. Un zwar im Ort drin an de Weed, wo jetzt in Münster 's Parrhaus steht. Doch 's Kloschterlewe werd net besser vun wehe denne große Fässer. Die Kloschterherre waren immer heiter, et cetera pp. un so weiter. Un hen net noch de Regel g'hannelt. Drum hot mer's Kloster umgewannelt un hot's uf emol iwwer Nacht e weltliches Stift devun gemacht. Un heit noch weisen der die Bauere die Klingeminschterer Kloschtermauere.